Komisaun B Parlamentu Nasionál sei aprova relatóriu paresér kona-ba Orsamentu Jerál Estadu kinta-feira semana ne'e. Prezidente Komisaun B ne'ebé trata asuntu kona-ba negósiu estranjeiru, defeza, seguransa iha Parlamentu Nasionál, José Agostinho Sequeira Somocho hateten ida-ne'e ba jornalista sira iha Parlamentu Nasionál kuarta-feira semana ne'e. Sekretaria Estadu, relatóriu ami prepara ona, ohin ne'e ami haree kalu aban ami aprova. Nia dehan, orsamentu ba negósiu estranjeiru, defeza no seguransa boot tebes, aumenta tan ho orsamentu fundu veteranus nian. Kona-ba proposta alterasaun ba Komisaun B, sei sai difikuldade ba Komisaun B, kompara ho tinan kotuk liubá. Agora, kona-ba proposta de alterasaun ne'e, difisil ba ami Komisaun B hanesan, tanba iha ne'e, kada ministériu, kada instituisaun do Estadu simu kedas sira-nia fiskál. Hanesan úniku, sira mak halo jestaun ba sira-nia atividade sira. Tan ne'e, ba hotu-hotu la'ós ba ida de'it. Tan ne'e, ami bele simu proposta de alterasaun, mas difisil ami ba osan. Fundu kontinjénsia mós natoon para ita prevee ba situasaun sira-ne'e ita lei. Fundu kontinjénsia tinan ida-ne'e 66 milhões. Ne'e, hanesan natoon para ita, situasaun sira-ne'e ita la prevee katak sei iha ruma ida, ajuda mós hanesan osan sira. Tanba kada instituisaun no kada ministériu simu kedas envelope fiskál sira maka halo jestaun rasik ba atividade sira. Reportajen Imelda Fátima, Celestina Falo, Televizaun Timor Post.